¿Alguna vez te has preguntado cómo fue creado el nuevo enemigo de 99 noches en el bosque? En la última actualización apareció un ser tan fuerte que incluso logró herir al ciervo. Hoy sabrás de dónde salió realmente, y créeme, te vas a sorprender. Antes de seguir, te reto a dejar tu like, suscribirte y comentar un hola para saludarte. Muchos ya saben que el nuevo enemigo es un murciélago gigante, pero a diferencia del ciervo y el búho, este no fue creado en un laboratorio. Lo inquietante es que existen teorías donde el búho es creada con rituales satánicos y por eso se cree que es tan poderoso.